Yes, yes, yes. Good morning, good evening, wherever you are in the world. Wonderful day to you. You know what I mean? This is Pastor Public checking in. And wherever you are in the world, I want you to have a blessed day. Okay, you see, as we just check on, we have a caller. Caller, how you doing? Good morning. How you doing? Pastor. Yes, ma'am. How you doing? How you doing? Big up yourself, Pastor. Oh, bless the Lord. Bless the Lord, my dear. Pastor, mi waan tell yuh big up yuhself and nuff things yuh do fi di likkle youth dem. Yes, yes. When dem in distress and in need a likkle prayer, yuh always deh deh fi help dem. Thank you very much. Pastor, big up yuhself, Pastor. But Pastor, yuh see this morning, mi nuh feel so blessed. Mi nuh feel so high inna mi spirit. Pastor, mi live off Petersfield, near Shrewsbury deh so, Pastor. Mi a rent one bedroom, one bathroom. Wow, wow, wow. Yo. Hello? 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 First, let me introduce myself. My name is Pastor Public. What is your name, ma'am? My name is Poochie. Poochie, wonderful, wonderful, wonderful day. Excuse me? A long time mi a listen to yuh. Thank you very much. I love that. You know what I mean? 'Cause when the youthful crowd is listening to, you know, messages from the Lord, it's a blessing. You know what I mean? And I really appreciate that, my dear. You know what I mean? But where are you from? The talk, Pastor. Pastor, mi come from Kingston, yuh know, but, okay, yuh know, mi a look, mi trying mi best, yuh know. So Praise the Lord. Mi end up on the side, Pastor, mi a tell yuh seh, mi a rent one likkle place from one Chinaman. Mi nuh know if yuh know dat big fat Chinaman deh, and him live a Shrewsbury, Pastor. Shrewsbury? Okay, okay. Pastor, and di man deh wid one likkle gyal shape like one 12-year-old. Wow, wow. Wow, wow, wow. Pastor, di likkle gyal come like seh she waan inna mi skin. Di likkle gyal don't gi mi a break. Look like she waan di likkle bedroom. Pastor, mi and her at it day and night. Pastor, all right. Mi a likkle prayer. That's the thing. That's the thing. That's the thing, my dear. You see, in this time and life that we're living in, prayer is the only way out. You understand me? And what I'm gonna do for you right now, my dear, is to pray for you, Poochie. Poochie, I'm gonna pray for you. Well, I wanna finish. I might give you my number so we can call and contact, and I give you a personal prayer. Okay? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Call yuh anytime I have problem, Pastor. Yes, ma'am, of course. I Friend, Pastor, mi go lick dat likkle girl deh inna her back like a two. No, man, you don't need to do that, man. Let the Lord fight your battles for you, okay? You don't lift your finger, all right? So just don't ever think about it like that, all right? So I'm gonna pray for you, my dear Poochie. And stay on the line, and I'm gonna pray for you right now, all right? So, Father God, I want you to cover Poochie, wherever she is right now, what she's going through, and all the things that she has done, right? I want you to forgive her for all her sins that she has committed, all right? I want you to bless her family, right? I want you to be in her presence, right? And if you cover her, Father, cover every step that she make, right? And thank you, Father. And Poochie, the Lord is listening to you. All you need to do is just take it to the Lord in prayer. Nuh bother feel seh yuh salt and all these things. No, man. No, no, ma'am. Nothing like that. I don't want you to use those terminologies on your, you know, human form. All right? So bless yourself and thank you for checking in. As I said, after we pay some bills, which is run to a commercial break. Multiply my clients. Your clients? When you say clients, what you talking about? I hope I'm not scamming, you know. I sell good, good merchandise. You sell good merchandise? All right, angle your bangle. All right, ma'am. I'm going to have to check off now. When I finish this program on the air, I will call you back. All right? Wonderful day. You don't know where I rent, a one bedroom. All right, like I just said, I will text you afterwards, right? All right, cool. Yes, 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 my people over there in Radio World. I want you to have a wonderful day today and know that, you know, life is a gift. And the gift of life is so precious that we shouldn't waste any time. All right? So I'm gonna pray for everybody out there in Radio World. You know what I mean? This is Pastor Public checking in. Father God, cover the world. Cover them. Cover them. Cover them, Father. The blood, the blood, the blood, under the blood. All right, Father. In your name I pray. Amen. Yes. So we're gonna check off now. All right? And we're gonna go live again, same time tomorrow. And you know the time. All right? This is Pastor Public, you know, Radio 107.10. Okay. Blessings. Poochie. Miss Alicia must come tek out yuh things dem outta him place. Him nuh want yuh things dem inna him place. Just hurry up and come tek out yuh things dem outta di man place now. Who is yuh fi a speak to Mr. Lee? Mi and Mr. Lee done have a verbal agreements already. Listen to mi. Di man gi mi a information fi let go out to yuh. So come go tek up yuh things dem now. Alright, bad girl. Since as yuh a deliver di message, why yuh nuh just tek out di bag dem and carry come? Yuh want mi bring dem come gi yuh? Yuh want mi bring dem come gi yuh? Why not? Don't worry yuhself. Mi a go tell him seh yuh nuh want come tek out di things dem, mek him come fling it pon yuh. Anything yuh want tell him, yuh can tell him, miss, mi nuh care. Don't worry yuhself. Who is this big ching bean church out gyal, man? Yuh know mi sick and tired a da man deh still. Cause every time mi and him mek a deal, him go back pon him word, yuh know. Mi a find somewhere else, yuh know, cause mi cyaan tek dem liberty yah, yuh know. Cyaan tek dem stress yah, yuh know, man. Hello? Pastor Public, mi need fi talk to yuh, sir. But mi nuh want yuh stand up inna di crowd, cause mi nuh really want nobody hear mi voice and know mi business. Oh, yuh deh by yuhself? Okay, anyway, a call mi did a call yuh fi tell yuh seh, yuh see di rent, mi cyaan manage it by miself. Mi need somebody fi help mi pay di rent. Yeah, di two a wi can split it together. Which part mi deh? Mi deh outta Kunte Fried Chicken shop. Best fried chicken she have. And she sell di best fried chicken inna Petersfield. A who she? Mi tell yuh seh a outta Kunte shop mi deh. She have di best fried chicken inna Petersfield. So yuh can tell di rest a church member dem fi come by. Petersfield. Kunte she name. Just ask di Kunte cook shop. Yes, sir. Anyway, mi never pay her fi di water, and mi a go go inside go ask her if she can wait till later mi pay fi it. Okay. Alright then. Weh yuh seh mi fi do? Get somebody? If mi see nobody, mi nuh know if mi a go buck up on nobody fi help mi pay rent, but mi wouldn't mind God send somebody right now. Mi a go back inna him shop. Yeah. Alright. Hi, miss. Mi can have a word with yuh, please? Yes. Alright, look, go over here so. A yuh phone dat deh pon deh so? Yuh know, mi just hear yuh on di phone when mi come in. Yuh know seh mi fast, but mi just hear yuh a while ago a seh you're looking for a bedroom, a roommate or a tenant or something of the sort. And truth be told, I'm so stressed out where I'm living right now. I just want to go because this likkle string bean piece a gyal, she must be, you know, sleeping with the landlord, you know, 'cause she want the room that I have. And she keep on a carry mi name to and from the landlord until now he must tell her fi tek the room or whatever. So I just want to tek out my things and move same time. And it sound like you need somebody straight away, you know. The way how you was talking. My name is Samantha. What is yours? My name is Poochie. Nice meeting you, Poochie. I definitely need somebody to share, you know, with. Is it one bathroom, one bedroom? No, it's, yes, definitely. One bedroom. One bed in there, but it's a big, nice room. A lot of space in there. One bathroom, one everything, one kitchen. It's very expensive and I definitely need somebody to help me split the rent. So how much is the rent? Oh, yuh know what? Yuh woulda pay 17 and mi pay 17. Oh, so 17 and 17, 34. That's okay. Yeah. That's expensive for real. Yeah, somebody mi a walk and a look if mi find fi come help mi split the rent. Mi love, I'm telling you the truth. I am a child of God. Born again Christian. Yeah, he told me that. The guy I saw yuh a while ago and him seh, "You know that woman is a Christian," and him honestly seh to mi seh, "You need fi go and talk to her, man, because mi grow up inna one Christian home." You? Yeah, I'm a Christian. Which church you attend to, my love? I'm a Pentecostal. That's very nice of you. I'm a Seventh Day Adventist. Anyway, I grew up with Elder Thomas and dem. I even know, you're a Pentecostal. I know, you know Pastor Public. Sure, he's my pastor. Really? Where you know him from? You hear him on the radio, or he ever come to my church? Him invite you? No, man. I'm a merchandiser, so I sell him goods sometime. But he's my pastor. Oh, that's very nice. So what you're saying now? You working? You can come and Yeah, man. Okay. Business is good right now, so I can come and look at the room. That's what I was gonna say. If you can come and look at the room, and you can feel free to walk around and look anywhere. It's very comfortable. Yeah. Yeah. All right, so just give me a number or take my number and then we can just sort it out from there. Okay, no problem. What's your number? 876-385-3374. Okay, and you say your name is Poochie, right? Yeah, Poochie. All right, save. Yeah, man. All right, cool. You're Samantha, right? Yes, I'm Samantha. Nice meeting you, darling. Yeah, man. Just link me now, you know. So I am going to call you. So make sure you save my number and remember my name is Samantha. All right. Okay. All right. Take care. So you have my number though, so just keep in touch and call me. You can call me right now so mi can. Yes, I will call you. Remember, I have your number. So guess what? I forgot to tell you the name of the place, the area where mi live in. It is called Petersfield. Oh, yeah, man. Him did tell mi seh. And a one apartment, you know, but mi just rent one part. All right. Yeah, fi mi pastor own. All right. Okay. Get blessing, my dear. Yeah, man. It's about that time. Yes, man. I'll pray for you always. Just make sure seh you come to church also. All right? Yeah, man. I still, yeah, man. God is still in the miracle working business. I said, I will say it forever. You know what I mean? Pastor Public. Yes, ma'am. All right. Let me call you back. I'll get back to you very, very soon. All right? Thank you very much. Yes, ma'am. What happened? This visit, my dear. How can I help you, ma'am? Oh, you can help me? Yes, ma'am. You can pay me what you owe me. When you say pay what you owe you, what you talking about? I don't understand. I don't know, mek mi create excitement out here. Yuh come go like seh yuh nuh know yuh owe mi already. A wah happen? Poochie, Poochie, you see, remember what happened. It wasn't supposed to happen, right? And it happened, and I pray about it every single day, and I don't understand why is it that it happened and it happened. Listen to me. I don't want it to happen again. No, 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 no. No, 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 no. Please understand that it was a mistake. The devil. Give me my money. All right, listen to me. Dirty talk. So yuh face big. Give me my money. Listen to me, miss. All right. We had a situation, and why is it that it's all about, always about money? I explained to you. No, but I explained to you what happened already. So it's always But I paid you already. Oh, you pay me. Why you want pay me again? But I guess what? I'm pregnant. And if you don't pay me, I'm gonna bring it. You want? You're not pregnant. You wanna bet? That's the first thing I know. You wanna bet? You want bet me? You wanna bet? I never come. I did not come. I did not come. I am a person that I don't come. You understand? So how, you want play a bet with your life and your wife? You play a bet. But if you don't give me what you owe me, I am bringing this child. So you let me know which is more important, your money or your reputation. So what you really coming for? 45,000. Yeah. 45,000. And one lady go call yuh and ask yuh if mi is a good citizen. Yuh go tell her seh mi is the best citizen weh yuh know. And some other good things bout mi. Tell her seh mi a virgin and mi a Seventh-day Adventist. Alright, I will tell her all the best. But the 45,000, we have to work on something separate. Listen to me. Just let me work in my speed. I can't work. When yuh rebel like seh, no, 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 no. Poochie, that cannot be real. So stop acting like that's real. Yuh know seh mi never come. The whole night yuh a try fi hold up the thing and it never work out. Yuh understand mi? And stop acting like that. So we pass that stage. If yuh want a thing, I can work out a thing, maybe sometime afterwards, but not now. When the woman call mi, I will make sure I tell her everything in your good deeds. Alright, ma'am? So, Poochie, just take your time and go on. Please, give mi back mi hat. No, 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 no. Mi tell yuh, the devil is a liar. The devil is a liar. Wah gwaan? Yeah, yuh nuh tell mi seh yuh a come later. But mi need fi call yuh and confirm bout. Yuh know already seh a my place yuh a come. Look, yuh nuh bother wid dat, yuh know, 'cause the last time yuh come here, yuh owe mi fi the last time already. So just make sure yuh come wid all a yuh money. Any kinda position, any way yuh want it, right? So yuh know dat already. Man a back from nothing. A sleep, mi deh yah a sleep. Mi kinda hungry too, yuh know. Yuh know what? As a matter of fact, 'cause yuh nah go do mi like yuh do mi the last time, just send the money to my PayPal now. Mi did already send yuh the information, so mi nuh know. Yuh haffi go check back yuh phone fi it. Once yuh send mi the confirmation seh it send, then yuh know seh yuh can come. 7:30, what yuh mean? Yeah, 'cause mi have one client after yuh. Look, yuh know, sir, yuh already know the process already. Yeah. If yuh want the position, deh a 17,000. Look, yuh know, man, I no joke. Well, then yuh come and yuh get yuh back shot. Bills haffi pay. And yuh know, yuh don't want book no hotel nor nothing, alright, just seh yuh want come. Right, so my roommate deh, she should know my business. You're coming or you're not coming. If you're coming, just send the money, no, sir. Nuh bother with argument and long chatting. Alright. See what I'm saying, you know. What a mighty God we serve. Woo, what a happy day today. What a mighty God we serve. Angel bow before him. Heaven and earth adore him. What a mighty God. Hallelujah. Praise be to God. Thank you, Jesus. I see the church was nice this day. Today is a blessed day. Thank you, Father God, to take me out safe and bringing me back safe in the name of Jesus. Satan, get out of my way. I'm not talking to you. It's not the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father God, to bring me home safe. And I thank you for that word today, the word keeping me alive in the name of Jesus. Thank you, Father God. Samantha, mi a try sleep. And yuh come in here with the nice. In here is not a church. I am so sorry. I didn't know that you were sleeping. Yuh know, man, it's not something weh yuh always do. Mi sorry, mi sorry, mi sorry. I'm so sorry. It's just the power, the power of the Lord moving in my spirit and it's diluting in my soul. Punchy, mi wouldn't mind yuh come to church with me next week, Thursday. Because today, It's a nice day. They have a nice fasting today. They have fasting on Thursdays and Fridays. So you can come with me if you want. I would love to invite you to my church. I would very love that. Fast already and I dead fi hungry at daytime. You really want mi come a church come fast again? Look here now. You know mi is not a church somebody because I be a hypocrite inna church and mi tell yuh this 'cause I grow inna church and I don't want go back in there. It's alright. Mi will find somewhere else and sleep because it come like seh. No, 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 Punchy, Punchy. No, you can stay on the bed. No, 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 I am so sorry. It's just because the Spirit of the Lord is moving in me. You understand me? I can let you stay on the bed. I will go on the floor. If I let you feel uncomfortable just now, I am so sorry. Please forgive me. It's okay. Next time when I come inside, I'll take my time to sing. I didn't know that you was sleeping, as I said before. I'm so sorry, darling. If you want to come on this side, you can have it or take the whole of the bed. I am okay. So what you plan fi do now? Where you going to right now? Anyway, as you talk about that, mi soon go pon that way actually now. You know that the landlord come to me and ask me for the rest of the money, and I have my 17,000, and I've been, Poochie, please don't get upset. No, it is not me. At you, you know. It's the landlord. Because mi give my payment already, you know, and him seh mi good, so mi nuh understand him a come to you about my half. Mi already sort out him already. Well, and I gone talk to him again. If anything, mi a go get 17,000 tonight, so I believe. So mi give you. But Poochie, mi have my 17,000, which mi show you it already. And I've been asking you for your 17,000. Now you tell mi seh you give it to the landlord. So why the landlord I never tell you seh I give it to him. I tell you seh I sort him out. So when you say you sort him out, I don't understand. You nuh fi understand. Understand what inna your Bible. Look here. Mi have a client a come later. And anyway, him nah stay long. Him is just a come and go type of man. So you must know we a go do fi about half an hour. So, Poochie, you really a bring man in here so when mi and you a stay? Remember seh we a roommate, you know. You really bringing man in here when I am on the street? Poochie, when mi gone a work and gone a church, you really bring man in here so? Samantha, a weh Pastor Thomas bring you go? Eh? 'Cause mi know him married and him can't bring you go a fi him yard. So a same right yah seh him bring you come, Samantha. So don't act like seh you is a, "Oh, I'm so holy and a child of God and I don't know what is." What you just seh to mi? My pastor bring mi right here so? Inna this house, in this room weh mi and you a share? I would never do that in the name of Jesus. You don't want love years. I speak judgment toward your tongue. Your tongue is lying from the pit of hell. The blood of Jesus is against you. Hey, Shakoma, you is a liar. The Lord's my shepherd, I not want. You is a wicked girl. Poochie, after mi help you so much. Poochie, you ever hear this saying? To be poor is a crime. Poochie, that mean seh a lie you did a tell mi inna the interview dem. When mi just meet you pon the road, and you seh you see my thing inna the Gleaner, when mi a advertise seh need somebody to share room with, so mi and the person can pay the money together. Eh? A so comes mi meet you, you know, and all a dem question deh weh mi ask you, you tell mi lie. Mi put my thing inna Gleaner, you go search it and see it and get in touch with mi. Now, mi and you mek agreement fi pay the rent, Poochie. And it a cause problem between mi and you. Poochie, you tell mi lie from the beginning until today day you a tell mi lie. And you know why I put out my effort to mek you come and stay with mi to be my roommate and then seh mi and you a go pay room? A because Pastor Public, eh, talk to mi bout you and seh is a good girl. Yes, you will pay the rent and he know you from long time. Mi nuh know weh he know you from. Mi nuh waan know, but a my pastor and anything him seh, I believe in it. Yes. Go back to Pastor Public. Him will vouch fi mi again. No, but if him never vouch fi you from before, mi wouldn't involve inna dem yah kinda nastiness here. Look, you know, Samantha, I told you already. I sort out the landlord. Him nuh supposed to come to you bout my half of the rent. So just pay your half of the rent nuh, miss. And leave mi fi sort out my half. You know why you vex? You vex because yuh cannot put mi out now because di landlord put in a new system now, seh I can pay my half separate from your half, and yuh not leasing to mi anymore. So that's why yuh vex. Because if yuh did still in control, yuh wouldn't vex. Yuh woulda alright. A same, a so wid unu people weh gwaan like seh unu godly and unu holy. Yuh cyaan trick mi, mi love, mi nuh know unu a hypocrite. Look yah now, yuh done talk, come mi fi go fresh up and ready fi mi date. Poochie, mi nah argue wid yuh. Poochie, mi never come home fi come argue wid yuh. Mi nuh waan mi and yuh inna no cursing argument. Mi just wanna hold one likkle conversation wid yuh and yuh a tek it too far, but that's okay. Anyway, yuh can gwaan back go sleep. As mi tell yuh already, sorry fi mek yuh feel this way. If yuh feel bad seh yuh did a sleep and mi wake yuh up, mi sorry. Alright. Mi go pray before mi go a mi bed, 'cause this need prayer. Most righteous and eternal Father, as I put these evil people that don't love you in your hand, in the name of Jesus, I bind up the spirit of wickedness and evil people. In the name of Jesus, wicked people shall go down to the pit of hell. Poochie, you're a very wicked woman. But I pray that the Lord, I pray that the Lord will cover you and teach you the way how to worship Him and love Him in Jesus' name. Father God, mi a beg yuh fi mek she change her ways dem and mek she stop sell her body and come to yuh so she can find a good husband. In Jesus' name I pray. Amen. The Lord be with you, Poochie. I nah put my head beside no woman inna no bed, because come when she come rest her head pon my shoulder, out a order. Yes, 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 yes. Welcome again, welcome again. It's another program, it's another day. You're in tune to public radio, right? Right as we start the program, we have a caller. Yes, good afternoon, ma'am. Pastor, I call in couple months ago, yuh know, and yuh tell mi yuh pray fi mi, and I appreciate it, right? And afterwards, yuh give mi a link to a woman, a Christian woman in Petersfield, one that in a little bedroom, right? Pastor, mi have a witch against yuh, yuh know, because yuh never tell mi seh di woman a crosses. Pastor, yuh never tell mi seh di woman woulda call a judgment pon mi so. Pastor, I am so uncomfortable. All right, my dear, my dear, I understand. You see, when the Lord grants gifts, He doesn't just grant you a gift that you can just, you know, just receive like that. You know, you have to go through the water, through the flood, you know, under the blood. You know, all these things is because of sacrifice, right? So when you go there now and see this crosses lady, what is it that you are doing that caused her to be crosses? Sometimes you have to understand that as well, you know. Because what if it's you is the crosses and you're trying to uncross her? So the cross is crossing the crosses. You understand? So in this case, you have to understand, listen to me, my dear, it's my show, my program. And when I talk to you, I want you to listen. Because you're coming on my program trying to insult me about the fact that I am praying for you like I am Jesus and I am granting you wishes, right? I don't want you to do this thing, right? So people out there listening to this call right now should understand the purpose of this mission, right? I can't tell you that everything will be okay, but you have to believe it and trust in the Most High. I wonder if you understand what I'm saying. Yuh know, mi understand, mi understand seh yuh waan like seh yuh is a saint, nuh, Pastor. Yuh remember seh yuh buy goods from mi, nuh, Pastor. All right, the phone call just cut off. Wow, we missed that caller. That caller, caller, if you don't want to call back, you don't have to. But yes, this is Pastor Public out there in radio world, and we just want to bless everybody out there in the world, right? To continue to have a wonderful day and to, you know, just remember that put God first and everything comes after, right? And be careful of the goods you purchase out there. Yeah, man, so I want everybody to just stay positive, you know what I mean? Stay blessed, and I hope when the good Lord comes to take over this world, you're not caught in the bushes with all those, you know, pigs and hogs and all these things, right? So you must pray every day, read your Bible, pray every day, and you will grow grow, grow. Right? Bless. See, a likkle place look nice, man. Oh, yeah. Yeah. Alright, take time, man. Take time. I see yuh rough. You never know. Alright. Wait, let me get comfortable. I don't know where you get comfortable for, you know, still. Boy, get some, Lord, Lord. Poochie, mi nah lie still, mi enjoy myself, yuh know. Mi know. And, yuh know, mi did a pray seh, boy, mi nuh live wid no woman. So, boy, mi and yuh coulda, yuh know. Mi and yuh coulda what? Like, start one likkle thing. I could never. Dat yuh a come to mi wid right now. Pastor Deacon, weh mi money deh? Pastor Deacon, mi nuh inna no talk. Yuh see mi money nuh, please. Last week, yuh come wid yuh bagga bagga, and this week yuh come wid di antics again. Yuh come wid antics again. Poochie, yeah. Yuh come tell mi bout mi. Well, yuh nuh have no woman nothing fi do wid mi, and mi know seh yuh and di woman done divorce. Mi know how much money mi supposed to get. Add it up and subtract it up and give mi it now. Take time. Take time. Poochie, yuh nuh haffi a gwaan so. Oh, mi nuh haffi a gwaan. Mi a regular customer, yuh know, Poochie, mek yuh a gwaan so. Ah, that's why yuh nuh fi deal wid mi, so give mi weh yuh owe mi. How much yuh owe mi, sir? How much mi owe yuh, Poochie? Mi nuh know. How much mi owe? A while ago cost 17,000 plus last week own a 8,500. Jesus Christ, Poochie. Yuh have di money? Alright, mi nuh have, mi never have so much. Mi nuh have all of it, but mi a go give yuh a likkle thing, yuh know, Poochie, and mi just balance it. Come on, give mi weh yuh owe mi. See, a 8 o'clock yuh a call mi. Alright, here wah gwaan, Poochie. Mi never really did walk wid no, mi never really walk wid so much. So, yo, mi did a pray seh, through mi did give yuh one likkle extra thousand last week pon dat, it coulda go over to this yah week yah. So, just hold on pon this and we just balance catch up. A who yuh a ramp wid? Poochie, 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 man. Poochie, just relax, Poochie, man, cho. Poochie. Dirty Deacon. All di while yuh come a this yuh come keep up. All di while yuh come, Poochie, Mitzi husband. Poochie, don't pay mi my money. Weh yuh a do, Poochie, man? Pay mi my money, sir. Hey, I want this. Hey, Poochie, Poochie, Dirty Deacon. Poochie. Deacon Brown. Come pay mi my money. Yuh come last week, yuh give mi 4,500, and yuh fi give mi, yuh owe mi 8,000. Yuh owe mi 8,500, and yuh come this week, and come tell mi seh yuh pay mi fi this week already from last week, and yuh owe mi last week. Weh yuh a go do wid di video, Poochie? Weh yuh a go do wid di video? Mi a go send it to yuh wife, mek she use it inna yuh divorce. Yuh a come tell mi bout, oh, yuh nuh have no woman. Eh? Nasty Ginal man. Pay mi money. Poochie, Poochie. Pay mi money or else di video go viral right now. Just give mi half an hour. Mi a go get di money and come back. Give which fucking half an hour? Mi a go go a bank go draw money. Mi a come a bank wid yuh. Come now. Press mi phone. Let me. Eh? Yeah, mi card, Poochie. A 7 o'clock yuh come here and a 7:30 now. I mean, Poochie, mi draw money and come give yuh. Yeah, Poochie, please. Mi a come wid yuh, sir. A coming. Alright, come on. I'ma drag one, drag on one. Yuh nah come out of this room lef mi. Come. Come now, mi a come back and yuh gwaan. Cause yuh want mi broke mi ratchet inna yuh, dat yuh want. Come now, open di door. Alright, Poochie. What mi this? Alright, Poochie. Alright. Mi a come a bank wid yuh. Alright, Poochie. Yuh come a come buy front and nuh money. Yuh bright. Dreams quench my hunger, even though struggles make it longer. Never giving up when the pressures get harder. I am my motivation from all these haters I see. The things they say, the things they try to do to me, they only make me stronger. Thank you, Jah, you always with me. When I'm fired from my tribe, when the doctors say something's wrong, you've always been me. You protect me from my enemies. Jah Jah nah go mek mi suffer. No, Jah Jah with me, with me. Oh, Jah Jah with me. Yeah, yeah.